Fa inda dzalika law u'ida alaihi basaruhu ahassa bihi wa syakarahu wa adahu nikmatan. Ha, seandai jih ureuëng nyang ka lheueh tapeubuta, takeumbalikan peunglihatan, baru meurasa dan beusyukur dan baru nyan dihitung nikmat. Walamma kanat rahmatullahi wasi'atun ammamal khalqa wa bazala lahum fi jami'il ahwal, falam ya'udduhul jahil ni'mah. Manakala adalah rahmat Allah itu luas, yang melengkapi umum makhluk, kemudian mudah bagi awaknyan idapati ata nyan dalam segala hal ihwal, dalam segala kondisi situasi, gara-gara nyan, fala ya'uddahu al-jahilu nikmatan. Maka orang yang jahil tidak menghitung itu sebagai nikmat. Karena kebodohan dan kejahilan. Tetapi ureuëng nyang na iéleumé hana peungaroh deungon na rata-rata. Tetap bersyukur, bersyukur. Nyan peue penyebab jih kejahilan. Maka tabeuet-beuet nyoe, maka gadôh jahé nyan. Nah, maka peureulée pertama itamong lam pikeran, dudoe peureulée reunungan supaya masuk dalam rasa. Itu nyang tanyoe tajieb ie. Tajieb ie, padit boh nikmat nyang tanyoe bersyukur. Nyan tajieb ie. Bersyukur di ateueh nikmat ie saboh. Watée nyan tapakée jaroe. Jeuet tagrak jaroe. Bersyukur ateueh nikmat jaroe nyang mantong normal. Nyo kan? Óh lheueh nyan watée tahah bah mantong jeuet tahah gohlom ngon cigoe teuh. Bersyukur di ateueh abah manjeuet mantong otomatis. Óh lheueh nyan teuh ta-uet. Mantong jeuet uet, na ureuëng han jeuet uet lé. Normal reukong teuh uet. Nyo kan? Kan cukôp jai? Eunteuk sampoe toh lom, mantong jeuet tatoh. Óh lheueh nyan watée itamong ie nyan, han itamong lam jantong, mantong sehat ginjal, sehat tanyan mandum. Mandum nikmat Allah kan? Aduh, kai peugah nyan jeuet jih, asai geujieb ie, ie le keumong laju. Ka keumong. Hadeh, hadai paih opor ideh. Ilom keudeh u jantong, ka keudeh lam paru-paru. Dari sampoe toh nikmat, di watée meutheun prostat, toh ié han jeuet na sakét. Lheueh tajieb ngon hai teubiet. Jitanyong bak ureuëng, hai teubiet nyan. Nyoe teuh tatoh mantong mudah. Kôb jai nikmat Allah. Na bersyukur. Dua tu. Ha. Nyoe ka jeuet berarti, nyoe ka jeuet tamulai bersyukur. Wa hadzal jahil misal abdis su, haqquhu ayyudraba daiman hatta idza turika darbuhu sa'atan taqallada bihi minnatan. Ini orang jahil seumpama hamba yang buruk, buruk akhlak, buruk akal, jahat. Yang haknya bahwa dipukulkan selalu, sehingga apabila ditinggalkan pukulnya satu saat, menganggap dengannya akan nikmat. Fa in turika darbuhu 'alad dawam, ghalabahul batar. Maka jika ditinggalkan pukulnya di atas berkekalan, mengerasi akannya oleh malas. Wa taraka syukra, dan meninggai ia akan syukur. Mengerasi atasnya oleh kesombongan. Wa tarakal syukra, dan meninggai syukur. Ha. Hamba-hamba nyang lagée nyoe, tanyoe-tanyoe aju. Nyang lagée nyan, nyan geupeugah lagée ureuëng na lamiet brok akai, hana geuakai. Memiliki lamiet, hana geuakhlak. Ha, baru meurasa seunang, tapoh lé sabe-sabe. Beujrai. Lé nyan tapiôh siat, alhamdulillah. Piôh poh, alhamdulillah. Phon peujrai ju sabe-sabe, tapiôh siat. Peue kheun, lam 12 jeuem, 10 jeuem peujra. Peuseunang 2 jeuem. Alhamdulillah. Pajan barô ikeu alhamdulillah, payah peujra lé 10 jeuem. Nyan barô alhamdulillah. Ya kan? Payah peurasa ilée. Ha. Hai lagée ureuëng teumaleuek ju. Taleuek keuneuk taleuek u keudeh. Hana yum. Ya lakoe hana yum peurumoh, peurumoh hana yum lakoe. Padib taleuek, leb, siribée. Ha, lheueh ya, dah tahe-tahe, oh, tajai, oh, ma, mangat, oh, kiban cara tawoe lom, kiban cara tawoe lom. Ya, tateungku, ya, sah kiban jeuet tawoe, oh, ka lheueh kutaleuek lé. Meunoe pakon mulai. Ha, pakon ndak merasa. Ha, lagée aneuëk mantong na ureuëng chik, peue nyang peureulée ureuëng chik tanggong nyang mita, begitu meuninggai, barô miyueb. Seudeh. Hana pat meulakée lé, hana pat peugah hai lé. Pajan barô watée hana, watée bunoe laén. Ha, itu tidak bersyukur, ada kebodohan dan kejahilan. Meunyoe hana tapoh sabe-sabe, dudoe ka keubeuet malas jih, hana bersyukur. Ha. Fasaran nas la yashkuruna illal malal ladzi yatatarraqul ikhtisas ilaihi min haitsul kathrah wal qillah. Wa yansauna jami'a ni'amillahi ta'ala alaihim. Maka jadilah manusia tidak mau bersyukur mereka kecuali harta alladzi yang jatuh, yang terjadilah oleh istimewa kepadanya daripada sisi banyak dan sedikit. Dan lupa mereka seluruh nikmat Allah Ta'ala di atas mereka itu. Taeu teuh manusia, pajan bersyukur keu nikmat harta apabila memiliki harta di atas rata-rata. Nah, nyan baru deuh nikmat karena ka istimewa. Tapi meunyoe rata-rata, nyan han bersyukur. Boh le, boh niet. Ya. Teukalon droe geuh le gob niet, nyang ka bersyukur. Ha. Atau gobnyan niet gob han meunatan, nyan baru bersyukur. Pokok jih beuistimewa baru bersyukur. Hanjeuet rata-rata. Nyan teuk tabeuet lam ukeue. Nyoe teungoh peugah seubab ilée mangat tatu'oh peuubat teuk. Nah, peue tateupeue droe teungeut kan? Ha. Teuk peugah kiban taterapi hati bersyukur nyan. Ha, boh taterapi buet droe keudroe teuh atau na ureuëng nyang bimbing untuk terapi. Nyoe seubeuna jih tabeuet-beuet nyoe ka meulai proses. Ha, tinggai taproses di bacut-bacut. Ka tateupeue tanyong nyang ka berproses. Kiban cara, ya ka, ya. Nyoe ladôm kiban cara, ha, na cara, na ka tu'oh, hana peue droe deungoe nyoe mantong. Na tan-tan. Nyan tan-tan ka berproses, nyoe teungoh berproses. Meuseu hana tabeuet meunoe pat ingat teuh. Ya. Ha, ya ka tinggai sakét, kiban cara tapeuubat. Oh, nyan ka gét. Ha, nyan ka peungaroh. Lalu na peugah nyan sakét payah na mubah, iem keudroe, nyan gesot julom. Nyan dah, nah, galom. Nyan ka na harapan puléh nyan. Jadi lupa seluruh nikmat Allah Taala nyang na. Padahai walaupun nyan rata-rata itu semua nikmat Allah. Nyan lagée tapeugah baroe. Uroe nyoe hana taboh yum ié saboh botol. Pakon Allah geubri rata-rata nyoe. Ci geupeutho ié hana ié, nyang na saboh sagai mandum grah. Dan grah nyan grah ukoran maté, hana lé cairan lam tuboh. Dek na yum ata nyoe. Na mudah tapeugét ié keudroe. Hana, meuhan sibok watée khueng. Na, khueng mantong sibok le yo na ié kan. Na ié lam blang, na ié susah deh keudeh. Ha. Barô deuh meuyum watée hana. Tapi watée na, ndak bersyukur. Apalagi Allah neupeumudah. Pai seumaken Allah neupeumudah, dua kali bersyukur, dua leubeh banyak. Pertama, bersyukur di ateueh nikmat. Nyang keudua, bersyukur di ateueh Allah neupeumudah. Kan watée ka mudah hana harga. Teujadi bak akhlak nyang hana gét, watée mudah hana harga. Sidroe saboh keuluwarga nyang miskin, aneuëk nyan watée meurumpok sigoe-goe bu na eungkot cukup beurharga dan beuterima kasih keu ureuëng syik. Meurasa gét that ureuëng syik. Tapi ata nyang ka sabe-sabe, meudeh ka leubeh brat terima kasih? Bukan. Hilang rasa. Hilang rasa nikmat. Watée hilang rasa nikmat, hilang rasa bersyukur. Pakon? Keujahilan. Sebagaimana mengadu sebagian mereka itu akan kefakirannya kepada sebahagian orang yang memiliki mata hati, dan menampakkan akan bersangatan susahnya, kesusahannya dengannya, dengannya kefakiran. Maka berkata ia sebagian arbabul basair, na ureuëng nyang punya ilmu, nyang na hikmah lam dada, trok ureuëng jak meungadu teuntang brat that susah udeb lôn. Peudeh that udeb. Jak meungadu, ku brat susah, syiddata ihtimamihi. Deurita that udeb. Jak meungadu bak ureuëng nyan. Nah, jak meungadu teuntang, jak meungeuluh lah ateueh peunderitaan udeb geuhnyan nyang sangat miskin. Peue geujaweueb? "Ayassaraka annaka a'ma, adakah menyenangkan kamu, bahwa sungguh kamu buta dan bagimu 10.000 dirham?" Meunoe, meunyoe ka peugah susah, meunoe. Item kah seunang na péng 10.000 dirham, tapi kah buta. Meunoe ka peugah na péng, kan? Nyoe kan, peureulée péng padit. 100 dirham mantong. Ka meunoe ju mantong. 10.000 dirham teubi. Tapi buta. Teucok peunglihatan, cok nikmat nyang tainginkan 10.000 dirham. Ék seunang, hana lé susah. Faqala, la, oh, nyan hai droe. Berarti han geutem tuka nikmat peunglihatan ngon 10.000 dirham, ya. Pakon han geutem tuka? Mantong meuyum peunglihatan. Ha, mana tingam nakon? Dudoe keu lom, faqala ayassaraka annaka akhras wa laka 10.000 dirhamin? Kah beubisu, bék jeuet kupeugah haba, lôn bi 10.000 dirham. Jeuet? Faqala la, oh han cit. Jeuet kapeugah haba nyan padit yum? Peureulée 100 dirham, tapi nyan normal jeuet peugah haba 10.000 han teutem. Han tem tuka. Nah. Dok tanyong lom. Nyan ngon juta hitong ka 20.000. Jeuet peugah haba ngon jeuet keumalon ka 20.000. 20.000. Dudoe tanyong lom. Faqala ayassaraka annaka aqta'ul yadain? Apakah menyenangkan kamu, bahwa kamu itu putus dua tangan, hana jaroe, dua jaroe, wa rijlaini, hana dua kaki, wa laka 20.000, dan bagimu 20.000? Wah, 20.000, tanyong. Tem ngon tau? Cok péng mantong, cok tanyan. Faqala la, han deh. Nyoe tahitong padit ribée ka na sajan. Penglihatan 10.000 dirham. Ya. Pendengaran 10.000. Aki ngon jaroe 20. Ka 40.000 kan, kok jai péng ngon ka. Han tadong pabeh pi. Han tem cit. Dudoe kheun lom, faqala, geukheun lom lé ureuëng nyan, "Ayassaraka annaka majnun, wa laka 10.000 dirhamin?" Pu seunang gata? Gata uroe nyoe cabot akai beupungo, gantoe péng 10.000. Akai normal. Kon jawai, pungo. Dia meujawai pih hana tem, kan? Pungo 10.000. Jeuet meunan? Sabab susah hana péng, susah hana péng. Padahai akai sehat, peundengaran sehat, peunglihatan sehat. Teungoh tapeususah droe teuh keu péng. Ya kan? Geutem man tuka. Faqala la, han. Ha. Padub ribèe ka até tahitong? Ci itong lé. Ngon gampông. Matai 10 ribèe. Jeuet peugah haba 10. Nyoe hana rôh punyueng dong. Jeuet peugah haba 10 ribèe. Jaroe aki 20 ribèe. 40. Akai 10 ribèe. 50 ribèe kan? Bunoe nyang peureulèe 100 dirham sagai. Padahai na nikmat gobnyan leubeh 50 ribèe yum. Droe geutegur ka. Faqal geukheun lé ahlul basair, orang mereka mempunyai mata, ahli hikmah, ureueng nyang na ileumèe. Ama tastahyi an tasyku maulaka wa lahu indaka urudin bi khamsina alafan? Adakah tidak engkau malu, engkau mengeluh akan Tuhanmu, padahai baginya di sisimu, miliknya di sisimu, mata benda 50.000? Hana malèe kah? Ka keuluhkan droe keu Tuhan, hana geubri rahmat sagai, droe keu susah, keu sabe-sabe, hana geubantu lé Allah. Keu jih na ilôn tan. Mengeluh ke Allah. Mengeluh sesuatu yang sedikit, tapi lupa ada yang berharga lebih 50.000 dirham yang milik Allah nyang geupeuduek bak geutanyoe teubeue. Nyoe bahasa gasa tanyoe, nyang deuh, nyang deuh si ata hana, nyang na hana deuh. Nyoe kan? Gadoh mengeluh keu ata nyang hana, ata nyang na jih hana bersyukur. Han beungèh keu Allah. Gadoh ka peugah-peugah ata hana, ata nyang na hana ka boh yum. Laén tajok. Lagèe tabeuh. Nyan ka beuna nyoe bahasa brigade nyoe. Nyang ka kujok nyan na lagèe tabeuh hana ka boh yum. Laén ka lakèe. Nyoe tadong dah beuneh laôt, deh, tapi teubiet justru ka lé ma keujak dah. Maka beuna deungoe ka, ya, ya, brigade, dulu brigade. Ci punyueng bak droe lé beuna, bak droe tu. Ya kan? Nyoe bak droe mantong teu'oh punyueng. Meu'oh. Nyang keumeunan Allah geuharab bak geutanyoe ka bersyukur ata nyang lôn bi, ata nyang ka na nyan lôn tamah laén, la azidannakum, ata nyang ka bersyukur ka. Ha, tapi meunyoe hana ka bersyukur, peuingat beuh. Beuka ingat, azeub lôn peudeh hai keuteun. Nah, maka bagi para nabi, susah, "Ya Allah, lôn han sanggup bersyukur." Geumeungeuluh di ateueh hana keusanggupan. Nah. Nyan, mengakui tidak sanggup bersyukur itu bagian dari bersyukur. Tapi meunyoe mengeluhkan Allah, beungéh keu Allah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Wa hukiya anna ba'dal qura ishtadda bihil faqra hatta dhaqa bihi zar'an. Fara'al fi manam ka'anna qailan yaqulu lahu, "Tawaddu anna ansainaka minal Qur'an suratal An'am, wa inna laka alfu dinarin." Dihikayahkan, sebagai ureuëng kari, ureuëng penghafal Quran. Bersangatan dengannya oleh kemiskinan, fakir, brat that, susah udeb. Tapi gobnyan na Quran nyang terhafal lam dada. Hatta dhaqa bihi zar'an, sehingga peucék dengannya nisbah hah, artinya udeb dalam sangat sempit. Cukup sempit udeb. Ai deungon bahasa zar'an, lagée ureuëng udeb teuntang meunoe udeb di lam kurong tia tagai, sempit dalam kesempitan. Ha, brat that. Dudoe geupeugah meugeulumpo teuk. Ban teungeut ka geulumpo. Seolah-olah na ureuëng nyang kheun bak gobnyan, yaqulu lahu, berkata bak gobnyan, ha, "Engkau suka bahwa kami lupakan akan kamu daripada Quran surat Al-An'am? Dan bah sungguh bagimu 1.000 dinar?" Ha. Lalu lumpoe peugah meunoe mantong. Gata susah that hana beulanja kan? Meunoe mantong, nyan nikmat Quran nyang na lam dada teuhafal nyan kamoe peutuwoe mandum, kamoe li lam dada gata. Tapi meujok reuseuki. Jok reuseuki 1000 dinar. Peue geujaweueb? Ha. Ilôn leubeh gét atra nyan mantong. Tinggai iéleumé lam dada, tinggai Quran lam dada keutimbang harta jih. Jeuet bi tapi bék gadôh tanyoe. Ha. Karena bak ureuëng nyang leubeh geuhargai, geuteupeue udeb na harga iéleumé keutimbang deungon harta. Jadi, hai tem gadôh, gaya geuh leubeh gadôh harta keutimbang gadôh iéleumé, gadôh Quran lam dada. Fa suratu Hud, wa inna laka alfu dinarin, dan bagimu 1000 dinar. Geubi 1000 dinar han geutem. Qala la. Qala fa suratu Hud. Boh ka jeuet keuh hana peutuwoe An'am, teupeutuwoe surat Hud nyang leubeh paneuk lom. Qala la, han cit. Qala fa suratu Yusuf, atau teupeutuwoe surat Yusuf. Qala la cit. Fa addada alaihi suwaran. Ha. Maka menghitung di atasnya beberapa surat, kemudian berkata ia, "Fa ma'aka qimatu mi'ati alfi dinarin, wa anta tashku." Surat Hud, surat An'am, surat Yusuf, nyan hinan na yum hi padit 100.000 dinar. Tapi kamu masih mengeluh. Ha. Padahai kôb jai nikmat Allah, iéleumé neubi, tapi mengeluh hana harta. Ha, padahai yum iéleumé nyan jauh daripada yum harta. Tapi kenapa mengeluh? Maka jadi peugah tanyoe ka tabeuet-beuet, tateumé beuet na iéleumé teuh ka seb nyan, tanikmati ngon nyan, tabahagiakan diri ngon nyan, hana peue laén tai. Hai na, alhamdulillah, hana bék masalah. Ada, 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 ada. Nyan ka bahagia udeb. Donya akhirat bahagia. Nyan ban. Fa asbaha wa qad sara anhu. Maka berpagi-pagi ia dan sungguh senang ia, ha, daripadanya. Ya, keubu dudoe lheueh nyan ban jaga teungeut baru bahagia kembali. Hana lé geumeungadu. Ka teusada, kôb jai nikmat laén tanikmati mantong nyang kana nyan. Bék tapeususah keu ata nyang hana. Aru plong ulée geuh, beudôh éh nyang ka plong, hana susah lé. Meuhan ban na. Sabe-sabe susah, meudeurita that, meudeurita that-that. Biasanya plong ulée. Ha, ka deuh seunang roko. Wa dakhala Ibnu Sama' ala ba'dil khulafa. Ha. Masuklah Ibnu Sama' di atas sebahagian khalifah. Khalifah nyang pemimpin raja dah tu. Masa awal Islam, masa kekhalifahan. Wa biyadihi kuzu ma'in yasyrabuhu. Dan dengan tangannya satu gelas air yang minum ia akannya. Jadi na ié saboh glah bak jaroe. Trok Ibnu Sama' geujak bak khalifah. Khalifah na ié bak jaroe geuh saboh glah. Geumat, geumat ié saboh glah. Faqala lahu, maka berkata ia khalifah, sebagai khalifah, bagi nyan, dudoe geukheun watée trok Ibnu Sama', geukheun bak Ibnu Sama' nyan. A'zini, hai Ibnu Sama', neunaseuhat lôn. Ha, neubri peungajaran keu lôn. Lakée naseuhat droe bak Ibnu Sama'. Ha, faqala, watée geunaseuhat, meunyangkot ju ngon glah ié nyan. Faqala, maka berkata ia, "Lau lam tu'ta hadhihi syurbah illa bi bazli jami'i amwalika wa illa baqita atsyan, fahal kunta tu'tihi?" Nah, seandai jih hana geubi ié nyoe keu droeneuh untuk saboh teugok, keucuali payah ubena harta jok bayeue ié saboh glah nyan. Meunyoe hana ié saboh glah nyan, gata dalam keuhausan, grah that-that. Tatem bayeue ubena harta keu ié nyan saát tanyoe grah. Ya, meunyoe droeneuh grah hana ié nyan, beutôi-beutôi grah hana ié nyan, padit neutem bloe? Ubena harta neutem? Ya, geujaweueb geuh nyan. Qala, "Na'am." Tem. Ha, faqala. Ha, geukheun lom lé Ibnu Samak, "Lau lam tu'ta illa bi mulkika kullihi, fahal kunta tatrukuhu?" Jikalau tidak diberikan akannya air kecuali dengan kerajaanmu semuanya, maka adakah engkau tinggal akan, adalah engkau tinggal akannya kerajaan? Saat gata grah that. Sapat tan ie. Nyang na ie payah tuka ngon kerajaan. Treun, kerajaan jok gob keudeh. Tatem tuka? Teugrah. Ha, teugrah that-that. Barô jeuet barter ngon kerajaan. Nyoe bèk tanyong bak geutanyoe hana grah. Cit tanyong bak ureueng nyang teungoh grah that. Ya kan? Tatem, tem. Ha, geutem uroe. Dudoe kheun teuk. Qala, na'am, qala, "Fala tafrah bimulkika, la yusawi syurbata ma'in." Maka jangan kau terlalu senang dengan kerajaanmu yang tidak seharga seteguk air. Mantong leubeh berharga saboh grah ie ngon kerajaan. Hana kerajaan, hana peue-peue, teungku, hana bahaya. Tapi meuhana ie, leupah jra teuk. Nyoe. Meusti bunoe nyoe hana kerajaan, hana peue-peue, nyoe hana ie. Leupah grah teuk tan ie, meuuroe-uroe tan ie, grah that-that. Na jra teuk. Tapi hana kekuasaan, meuthon-thon hana, hana peue-peue. Hai tanyoe pat na kekuasaan, hana goe meularat teuk. Ya kan? Tapi meunyoe hana ie, na brat meularat. Toh nyang paleng brat peureulèe disyukuri? Jéh cuma rayeuk hanya bak ukuran selera nafsu, bukan dalam sebuah kebutuhan. Maka jéh hanya keinginan, bukan kebutuhan. Makna kebutuhan, meunyoe hana beutôi-beutôi meularat nyan kebutuhan. Tetapi meunyoe hana hanjeuet keu meularat, itu hanya keinginan. Mo. Mek bandum tapeugah kebutuhan. Kebutuhan, kebutuhan. Hana teu'oh beda antara selera dengan kebutuhan. Yang paling berharga yang kebutuhan. Yang pokok. Ata jeuet hana nyan hana that meuyum, tapi pakon nafsu terlalu menghargai yang hana kebutuhan. Sangat berharga. Karena kejahilan dan kebodohan. Nyang neupeugah bak tanyoe, ci hargai siat, beulagèe harga droe ie nyoe beuh. Bèk harga droe nyang beubuet keu harga bak toko. Keu harga bak toke. Meunyoe harga dunia, nyoe tapalang ngon dunia, meunyoe ka mudah, ka ubeuet harga kan? Ya kan? Tapi antara mendesak penting dengan tidak penting, bukan berapa harganya, harga bak pasaran nyan. Nyan lagèe nyang pola bersyukur jih. Karena nyang peumudah ie soe? Allah. Peumudah nyoe, nyoe nikmat. Geupeugah ie jeuet tajieb nyoe nikmat. Peumudah nyoe, nyoe nikmat. Meunyoe nyan nyoe nikmat, kenapa ndak dihargai? Nyoe ka watèe ka geupeumudah ka hana yum lé. Watèe ka geutamah nikmat, ka hana lé taboh yum. Kon keujahilan nyan. Ci sadari lé. Watèe dudoe tasadari beurot, beurot meunan. Watèe tabeuet-beuet lagèe nyan deuh. Tasadari tanyoe hana bersyukur kan? Hana kan? Bèk peugah. Bèk peugah na, tasadari ju, bi hana bersyukur. Pat dah hana nyang lupa bersyukur bak nyang na dua boh nikmat. Lheueh geupeugöt sesuatu nikmat, dudoe geupeumudah nikmat nyan. Dua boh nikmat, nikmat kemudahan, nikmat yang dimudahkan, sesuatu yang dimudahkan nyan, nyoe tuha bersyukur. Ha, karena imun tanyoe. Fabihadza tabayyana anna ni'matallahi ta'ala 'alal 'abdi fi syurbatin 'indal 'atsy a'zamu min mulkil ardi kulliha. Maka dengan ini penjelasan, jelaslah bahwa sungguh nikmat Allah Ta'ala di atas seorang hamba pada seteguk air ketika haus itu lebih besar daripada kerajaan bumi semuanya. Bagi manusia, pada hakikatnya masih lebih berharga seteguk air watée grah ketimbang takuasai bumoe nyoe, kerajaan bumoe nyoe. Karena hana bahaya tanyoe hanjeuet keu raja bumoe, tetapi leupah jra dan han sanggob tatheun meunyoe hana seteguk air watée grah. Wa idza kanat tiba' ma'ilatun ila i'tidadi nikmah al-khassah nikmatan dunal ammah, wa qad dzakarna ni'amil ammah, falnazkur isyaratan wajizatan ila ni'amil khassah. Dan apabila adalah tabiat itu lebih cenderung kepada menghitung nikmat yang khusus, yang istimewa, sebagai nikmat, bukan nikmat yang umum, dan sungguh kita sebut akan nikmat-nikmat yang umum, maka hendak kami sebut akan isyarah yang ringkas kepada nikmat yang khusus. Tanyoe bawaan tabiat tanyoe, han tahitung nikmat apabila nyan rata-rata, nikmat rata-rata. Barô tahitung nikmat beu nyang istimewa. Dan ka lheueh taseubut nikmat rata-rata ka lheueh bah bunoe likot. Inoe geuneuk peugah secara ringkas, hanya sebagai isyarah sekelumit kepada nikmat khusus, mangat tateu'oh teuh nikmat khusus, teuh nikmat umum. Fanaqul, maka kami kata, "Ma min abdin illa walau am'anan nazra fi ahwalihi, ra'a minallahi ni'matan au ni'aman katsirah takhussuhu, la tusyarikuhu fihan nas kaffah. Bal yusyarikuhu adadun yasirun minan nas, wa rubbama la yusyarikuhu fiha ahadun." Hana daripada seorang hamba, setiap tanyoe hamba, meunyoe beutôi-beutôi tadalami, takaji, talakukan kajian, taseubiké beudalam-dalam, dalam segala kondisi tanyoe, dalam segala hal ihwal tanyoe, deuh lah takalon nikmat Allah keu geutanyoe, atau nikmat nyang cukup le, nyang khusus, nyang istimewa nyang na bak tanyoe. Meunyoe taseubiké, mandum na. Setiap hamba na nikmat nyang istimewa, nyang hana keu mandum. Na hanya keu sekelompok sedikit. Atau hanya keu sidroe nyang sagai nyang na, bak laén hana. Nyan nyoe tapeuriksa na teuh. Ha, na. Cuma hana tapeuriksa sagai. Hana tasadari. Yang hana mensyarikat padanya manusia secara kafah. Malah yang berkongsi oleh bidang yang sedikit. Na bak manusia laén, tapi hana ramé nyang lagée nyan, lagée nyang na bak geutanyoe. Manteuh tanyoe hana kuteupue, hanya gohlom takaji. Meunyoe takaji akan na teuh, nyoe teuh geupeurunoe. Ha. Na nikmat-nikmat istimewa nyang na bak geutanyoe. Wa rubbama la yusyariku fiha ahadun. Malah kadang-kadang na nikmat bak tanyoe nyang meusidroe ureuëng laén tan. Meunyoe tapeuriksa na tanyoe. Wa dzalika ya'tarifu bihi, dan demikian mengaku dengannya oleh setiap hamba. Ha, nyan mandum manusia merasa cuma hanya dia satu-satunya. Mandum na perasaan nyan, merasa na nikmat istimewa dan merasa satu-satunya. Padahai lhée segala hal, nyan nyang biasa merasa hanya bak droe nyang bérée. Teuh pertama, fil aqli. Ya, bak akai. Wal khalqi, bak keujadian, wal ilmi, dan bak ileumé. Nyan bak lhée boh nyan, rak umum manusia merasa dirinya yang istimewa. Nyan na bak nyan. Ureuëng merasa droe geuh paleng carông, padahai ureuëng paleng bangai. Tapi teutap merasa droe paleng carông, istimewa droe, han saban jih droe, kungut jih, hana muphom jih. Aduh, peugah-peugah hana muphom goe, tapi tarik nyan hana muphom. Tapi teutap merasa istimewa droe. Tapi pendapat nyang beutôi siat droe geuh. Ya, padahai dah salah mandum awak nyoe. Cuma hai deungoe bangai, taroe kupeugah hai deungoe bangai. Ureueng jih meunan peugah bangai ureueng nyoe. Merasa diri lebih istimewa. Ramé ureueng meunan. Rakai. Pikir droe leubeh carông, droe leubeh beutôi, kan? Gob ngeut mandum. Bangai jih. Teuh bak ureueng pungo geupike droe geusadar ureueng laén pungo. Hai, meunan na. Jadi meurasa droe istimewa. Meunan cit bak peunampilan, beuntuk, meurasa droe leubeh gét ketimbang ngon gob. Watèe kalon gob leubeh sempurna droe geuh. Nyan meunan bak ileumèe. Ha. Cuma nyan hana, nyan teuk geubahas teuk. Oh, rot akal. Ya. Pakon rot akal meurasa istimewa. Ha, peue sabab? Nyang keuneuk peugah peue? Nikmat nyan na, meurasa nikmat nyan na, teutapi beusyukur hana cit. Ha. Nyang geubahas tu, cuma nyoe ka teuinai lé. Nikmat-nikmat khas nyan malèe boh, tabuk keu nyan. Cuman tugaih tanyoe droe nyoe, tapastikan tabeuntuk droe teuh. Pernah meurasa tanyoe droe hana beusyukur, kiban beusyukur.